Tis rebɛa, إقامة الصفوف. Tagi daɣ ssunna. Ayɣer ccix mi d-ihḍer ad iẓẓal, d-yini استووا، استقيموا. Ad ɣ-d-ismektay s yiwet n ssunna n listiqama, bac ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad ngerrez iman-nneɣ, wah Rebbi, ngerrez iman-nneɣ min berra i tẓallit. Xaṭer tura تسوية الصفوف. Mačči dagi ad ngerrez, ad neffeɣ deg iberdan tettwalim. Tikwal l'encombrement même deg ubrid. Af uḍar, ur nhedder tura anda llant ṭumubilat. À peu près, à peu près, tikli à peu près kan. À peu près kan. Ula ma tegzem abrid, maca tegzem akka. Tegzem akka. Ih, bac ad tawḍeḍ. Le civisme, bɣiɣ ad d-iniɣ, ddin-agi-nneɣ, a ɣ-isseḥfaḍ tacerɛit, وكذلك même le civisme, ttrebga, leḥdaqa, استووا، الاستواء. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا. هكذا حديث نعمان بن بشير، حديث متفق عليه.